Si vous avez une toux sèche, une bronchite, des mucosités bloquées dans la poitrine ou un rhume qui ne passe pas, vous pouvez essayer ce remède naturel. Dans une casserole, ajoutez un oignon coupé en rondelles, 3 gousses d'ail, un citron coupé en tranches, un peu de gingembre frais et 3 bâtons de cannelle. Versez 2 litres et demi d'eau. Laissez bouillir pendant 15 minutes afin que les actifs naturels se libèrent. Filtrez ensuite la préparation. Ajoutez du miel lorsque la boisson est tiède, jamais lorsqu'elle est encore bouillante. Buvez-en une tasse chaque jour. Ce mélange peut aider à soulager la toux sèche, à fluidifier et expulser le mucus, à apaiser les symptômes de la bronchite et à calmer les inconforts liés au rhume. Progressivement, la poitrine peut sembler plus légère et la respiration plus libre. La nature offre de précieux bienfaits lorsqu'on sait l'utiliser avec douceur et constance. Abonnez-vous pour découvrir d'autres recettes bien-être naturelles.